pekat, kuning campur sari. Oke. Dimen. Es blue. Pemasangan biled ya. MKL 3 warna. Ini speknya. Di mobil R3 Lama. Ya, lagi proses pelepasan headlamp. Kita lihat bagaimana hasilnya ya sampai akhir. Hanya di SATELIT AUTO. Tiga warna ya MKL. Kuning pekat, kuning campur sari. Oke. Dimen. Es blue. Pop. Awas minggir lo. Dem. Dem. Oke, ganti. Dem, ganti. Dah, mundur. Oke, dah.